Salam tabi basa semua begulai enggau aku Setiu Dawi ba Berita Iban TVS pukul 4 lemai. Kitai berengkah enggau pengerembai berita tu. Dua kes baru naban ke nyawa ketegal rabies diripotka di Sarawak. Tu nyadika penyampau semua kes pemati nambah ngagai 31 kes kenyau penyakit nya ditukuka di negeri tu kena 1 Julai 2017. Ketuai Direktor Pengerai Tan Sri Dr. Noor Hisham Abdullah madah, kes pemati tu ngaul siku lelaki beumur 52 taun kala diketup ukui tauka jelu bukai. Kes pemati kedua iya nya siku peranak menua tu ke beumur 54 taun udah dianjung ke Sepital Besai Sarawak kena 5 Mac 2021 lalu bisi tanda pedis ba kaki, sakit semua tubuh, tabin, mutah enggau enggai makai. Iya kala diketup ukui di inang iya empu kena 26 Disember 2020 ba dada kanan. Tu nyadika penyampau semua kes kenyau rabies ditukukka di Sarawak kena 1 Julai 2017 iya nya bisi 33 kes enggau 31 kes nabanka nyawa. Program betuchuk vaksin COVID-19 di Sarawak lebih agi peranak diau di menua ulu deka dipejalaika seretai dikena ngenyimatka ungkus logistik. Ku Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah, program tuchuk vaksin nya pemar pemadu besai ba Komiti Mutarka Penusah Ngenyit Negeri Sarawak JPBNS. That's why we have proposed to Kuala Lumpur, where the area is in the very interior, we may not be able to follow the criteria of criteria 2 and criteria 3. Phase 2, phase 3. We may kalau kita pergi ke Bario, kita akan vaksin everyone there, irrespective of whether the category 2 and the category 3. Supaya kita tidak ulang alik and that will cause a lot of complication. Uggah ke mega Chairman JPBNS madah, JPBNS mesti bisi perambu ke silik nentuka vaksin datai ke serata Sarawak. Ku iya madah, kitai enda ulih bepangai ngagai raban penerit adat aja, nya kebuah kerejasama ari semua beguna amat dalam pengawa nagang pengelekai igi penyakit COVID-19 tu. Gasing pangkah agi semampai dikemeranka nyentuk ke sehari tu. Taja pen pengerembai teknologi makin sehari makin mansang, berindik ari penumbuh video game sereta internet. Bisi sekeda main asal dilengka ketegal ubah pemansang nya. Tang gasing pangkah enda semampai dikingat lalu terus dikemeranka raban nembiak di Sepauh. Kelab Gasing Pangkah Sepauh enda kala lejuk ngelangkar mayuh macham program dikena nerenak pengerindu raban nembiak ba Sepauh ngetanka aktiviti main gasing. Di mana yang lazimnya sukan gasing ini adalah sukan tradisional orang Melayu di Sepauh. Jadi pihak kami mengadakan sukan gasing ini supaya ianya tidak mati di telan zaman dan sebagai trademark untuk kampung Sepauh supaya orang mengenali Sepauh dengan sukan gasingnya. Beduduk enggau nya, Abang Sohardi ngelalau penatai pemain luar sama bela ngerichahka agi main nya ke dikemeranka kenyau ari menya. Iya mega ngarapka pemisik sebuah palan dikena ngatur pekit main gasing nya ngagai tikas ke lebih tinggi. Mengharapkan agar YB sentiasa membantu untuk menyumbang bagi pihak kami kelab untuk memoh untuk membuat gelanggang gasing yang yang baik supaya kita senang untuk menganjurkan pertandingan gasing di peringkat yang lebih tinggi. Ungkup penemu mensia mayuh entara bansa gansing pangkah ke tebilang ba peranak Sepauh iya nya gasing payung, gasing ladung gasing pedado, gasing bugo sereta gasing piring. Berita bukai, tetiap sitak Kunsil Negeri Dun di negeri tu diberi sejuta ringgit ari Perintah Sarawak bejalaika projek nyerurik rumah seranta Sarawak, PPRMS, sereta mantu peranak kelebih agi ngaga rumah panjai baru. Menteri Muda ba Opis Kepala Menteri Undang-Undang enggau Adat Bumi Putra Datuk John Sigi Tayai madah bantu ke diberi ba sitak Kakus baka nengah perengka berumah ke beungkus 2000 ringgit nyentuk 2500 ringgit sepintu ti nyengkaum atap sependek, batu bata enggau ke bukai. Siki ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Kakus mansutka jaku nya maya bejalaika pengawa ngabas projek PPRMS di Dun Kakus empai lama. Taja pia agih belanja 1 juta nya ti dipejalaika bererengat ke alai fasa keterubah iya nya 500 ribu ringgit enggau fasa kedua 500 ribu ringgit. Nya alai pemisik projek nya dikarap merik pemaik ngagai rayat lebih agi ba pekara ngemanahka jalai alun enggau projek rumah panjai. Kelimpah ari nya, Adun Sarawak diberi 5 juta setaun bejalaika projek transformasyen menua pesisir RTP ba sitak diri empu. Dulu ari tu, Siki bisi ngabas projek RTP ngerataka tabak Rumah Gansa Daling Sungai Tau, Ulu Anap, ngemanahka jalai Rumah Jeli Sungai Muput enggau ngerataka tabak Rumah Jelia Jalai Sangan Merit. Tu mega nyengkaum PPRMS Rumah Tedong enggau Rumah Jampis, Jalai Sangan Merit, ngemesaika palan Rumah Panjai Rawing Mejau enggau Rumah Pandong Kakus, ngemanahka jalai Rumah Enjan Gos, Nanga Biban, Tatau sereta Rumah Dixon Pedas, Jalai Tatau Sangan. Kompaun RM10,000 ketegal ngelanggar standard atur pengawa SOP ba baruh Ordinan Darurat Nyeliah Ngau Nagang Penyakit Berampit 1988 Ubah 2021 enda mesti dibayar habis tekalanya. Menteri ba Upis Menteri Besai Parlimen ngau Undang-Undang Datuk Seri Takiyuddin Hassan madah, sidak ti dikompaun ulih ngapil minta dikurangka labannya ukai ditetap mesti nitih penyampaunya atas runding ngau pemesai ke diberi kuasa. Ordinan Darurat Nagang ngau Nyeliah Penyakit Berampit 1988 Ubah 2021 madah ke sebarang bagi sidak ti ngelanggar SOP maya timpuh darurat ulih diukum enda lebih RM10,000 ti udah diterit ke 11 Mac. Ketua Direktor Pengerai atau ke Pemesai bisik kuasa merik kompaun bagi penyalah bak baruh Akta Seksyen 25. Seberatok sikok di kompaun RM10,000 ketegal nadai ngerikut ke peneran diri bak sebuah restoran dengan Mai Sejahtera. Taja pihak kompaun nak ibuh dibayar penuh tekalanya laban bisik diberi timpuh sebulan sidak ulih ke upis pengerai pelilih serta bertemu ngau pemesai ngenatai ke apil nyengkaum ngagai kot. Nakak ke diatu bisik 330 notis kompaun dikeluarkan ketegal ngelanggar SOP PKP. Malaysia terus ngenegap ke orang Indo tebal lagi dalam bidang perkara wang kenyadi kunci ngemansang ekonomi ngau benua. Menteri Besar Tan Sri Muhyiddin Yassin madah ke orang Indo megak ngembuan tanggung pengawak besar dalam bidang ekonomi ngau pengelantang raban bangsa. Tajapan benua dia tu agi napik pemar ketegal pengelekai COVID-19. Komedian madah perintah seruran ngangkat ke orang Indo yang kaum sidak kenyadi orang dagang. Tambah ya, orang Indo mesti diberi peluang ngau sukung ngambil ke sidak ulih terus mujur ba dalam semua pengawak di kerja sidak. Ia masuk ke jakutnya ba Aum Rise 2021, Forum Pemimpin Wanita Masa Depan ke diatur secara dalam tali arus Maya hari 6. Unit Perambu Ekonomi EPU, Opis Menteri Besar Benung berjalai ke Pansiak Baru Penatai Pemisik Garis Penyeranta PJK. Tu berindik ari pengelekai gig penyakit COVID-19 ke nuntung menua ke nyau setahun ke udah. Nyak siti ari cara baru ditumbuh ke Perintah Perikatan Nasional PN sepengudah mujur nyadi Perintah Besar. Komentari Bak Upis Menteri Besar Ekonomi Datuk Seri Mustafa Muhammad Madah, pansik barunya disadang oleh ditembok ke bak tahun baru. Koya Madah berpelasarkan ngagai anggar Upis Statistik Malaysia DOSM, takak penyerantak bak menua tok nambah ngagai 3% bak tahun sitik nyin kemarin entik dibanding bak tahun sebedaunya. Terang Mustafa, kelimpah ari PGK, perintah megak ngena mayuh macam cara dikena nyukat tikas penyerantak rakyat di menua tok. Siti ari caranya ianya nyukat berpelasar ke ngagai mayuh macam sukut temekoh bak kualiti penghidup nyengkaum pengerai, pelajar palan pengentar berumah, tikas penghidup, penerang serta hasil penatai pemisik setiap bulan ruang bilik. Ia masuk ke jakutnya sepengudah berjurai ke penyulut EPU setahun Malaysia Prihatin Maya Ari 6. Nak dulu berita Iban TVS lemai tu, berita tu boleh daripada kita baru ba Facebook TVS News. Terus ngasih ke sopi ngau garis lalau ke udah ditetap ke perintah. Aku Setio Dawi madah ke diri mupu dulu. Terima kasih.